Nakchu, nakoi bang pho. Poa. Style wngkha tom le mono no, nini saman. Finally, bo khe mui mui ha, bo khe tha bai, laiphang sungmo, bo khe mui ha, taoh khe. Hello friends, nang kaham de tongpai kha khe o nang kaham no tong na hing ye ang pho no kaham no tong ou, hing khe bai ni channel wo joto no phai kaham. Hing khe bo khe tini full day ni vlog se, hing khe tini yo khe ang college wo thanng nai, hing khe bo khe taoh khe jai ong tong mi, hing khe ang college wo thanng ye tini yo kma kma khe ha abo vlogs pai ya ha ni nang nai tong di. Nakchu, nakoi bang pho. Khoro sman toro borok pai tong ha. De. Hini ha. Bo khe phaing yo chung tau hoih phuh wo tau rao no bchi chári ruh mi, bang pho kchuma tong khe ba kroh kroh ong khe ba bang no bchi brouh chámo bchi makchuma bchi keha tablet no mtoi khe ye bang no abo syringe ma bai khe bang no ye sing ye khaing ha. Hing khe bo khe taoh wo khe file khaing toi no ha. Bo file pho chung chámo se, chung brouh rao chámo se. Extra khaing hing ye keha file tong ou, brouh rao chámo, abo extra khaing file brouh rao ni baoh betha kaham se gona krai yo mukchumo rao hang nai koi. Abo no taula maha, tau chom maha, bang no chári mi se ha hing khe. Bo khe tau phiouh pai khe no bang zaga wo bang ju khe no ma chá thing yo phai wo na koi bang no tau chári thing yo. Hing khe taoh khe ang bo dol ni khausa tom na ha, dol ni mai khausa tom mi hing khe bo khausa ma kroi khe ba bo chosmen bai khausa toim se ha. Amung bo akhe poila amung se khausa wo abo nang khe waiha chá nung ni pho chini chosmen bro tha ha hinai touhmai yang tong ou, abo se yakgu ang mai chári pho khe khroh nuh ha. Hing khe bo khe ang taoh wo tui ku ye mai rao chápai phaing yo, phaing ni samung rao paipai ye mai chápai ye tui ku ye taoh wo khe ang college wo thanng ni hing ye jai ong tong mi. Hing khe ang college wo thanngmo khe guest teacher, guest teacher hisabe ang taoh wo khe tong ou contract basis Santi Bazar College wo, hing khe taoh wo khe ready ong ye thanng nai. Hing khe tini yo no aini prothom college second day pho hingmai ha, joining khe pho prothom thanng ha, hing khe tini yo second time thanng nai, hing khe bo khe fishery department ni hoite aquarium maimo, hing khe Kaubru bai khe ma hing yag si ya, hing khe bo khe aquarium, bo khe aquarium thepha tom no ha, installing khe tom mi, hing khe bo khe block ni hoite bang sponsor khe yag mi, hing khe aro buskang wo soi tong yag ou fishery rao bang matang khe mi hing ye fishery department nung nai na koi, hing khe boro khe aro khra khe ma pai tom no ha, hing khe bo pho original no pho artificial ya, hing khe bo khe chini canteen ni masi pho hingmai ha, didi pho hing yo, chung didi se hing yo, bung asuh houhgra ya khe ba, hing khe chini slái sa houhgra nai, hing khe bo khe chung canteen no tini yo tiffin chá ni hing tong ou. Obo sir khe aini canteen no tiffin chá ye, omo bung khe aini partner, ju khe ni chung thanng chálai ou. Ang khe tiffin chá boi puri mai yo na koi, puri sobji chá ou, hing khe tautui pho chá ou, hing khe abo no tini yo khe bo ata mai no ha, ang khe ata rao no, ruti rao no khe ha thaih ya, puri hing khe ekdom ang best khe ma tong na koi, hing khe bo khe chung aro wo canteen no tiffin chápai souhphai ye kaham khe installing khe pai ya pho khe ekdom aro khra khe ma pai tom no ha, hing khe bo installing khe pho officer rao pho video, block ni hoite officer rao pho bang pho bang sponsor khemo ba nai nai phai ha, hing khe apho ang khra khe video khe mai yang tha tei pho installing khe pho. Hing khe bo khe class rao paipai yang no phai ni pho chini students rao Alpona, Alpona no hing yag khna bo no, Alpona khe bano tong mi, bang road rao no bang paint khe toi mi. Abo Nobin Boron ni bo o bang taoh wo bo akhe Alpona snam tong mi. Hing khe chini college wo Nobin Boron khe mai ya khou, Nobin Boron bolte freshers. Kta phainai rao first semester admission lanai rao no bang no freshers khe yagmo khe mai ya khou. Ma ong mi khe admission, bang ni admission pai ha hing khe se college ni exam ong thanng ha, bang ni second semester bai fourth, sixth semester exam ong thanng ha, abo ni pore pho bang spot admission rao la ha khe ba bang no Nobin Boron freshers khe mai ya khou, hing khe bo no khe ni hing ye, bang no welcome khe ni hing ye, bang no Alpona fifth semester ni student rao Alpona banang nai mi. Hing khe bang khe already class to khe tong ha, are hing pho welcome khe nai no, khe ni hing no bo banang yag tong ha, hing khe bang ni freshers khe 16 ni pore de 16 no ong nai pho. Hing khe boro khe khra khe nai khe taurai rao khra khe khe tong no ha. Ang le banang rung ya se Alpona rao le. Hing khe students rao nang, Students rao no tarif ma khe se ha bani pen rao khra ong ha hing ye. Hing khe bo khe ang college ni souhphai sra re sla khe nai ni students rao souhphai ha. Bang ni tuition start ongmo khe 3:30 wo, hing khe ang 3:30 wo bang no tuition phrungpai ye 4, 5 o'clock wo bang no yak ka ha, hing khe abo yak kamo ni pore khe ekto tha snam tong mi, hing khe bo tha hing khe aini ekto bai aini husband bang chaulai mi. Hing khe aini husband khe tang thanng phuh wo khe rest la tongmo se, ang college wo thanng phuh wo khe yakgu khe ekto no thanng ye nangkhruh mi, bung pho godal tuinang, godal kchai yagmo bai no bung pho chaukhruh ha hing sa ou, hing khe boro no aini husband bai aini ekto tha chaulaimo, hing khe tini khe abo mui nong nai. Bo khe chung taoh wo khe dogan yo thanng ni hing ye, dogan yo khoros khe la hing ni hing ye thannglai mi, hing khe chung khoros pho asuh le khenaima kroi, hing khe arphuh ang tautui bai akraing suri songmo chanchu mi hing ye tautui pata ha paila hing ha, hing khe bo khe alu khe to je khe pho nang ou, hing khe alu khe mui song thing rao pho je thing pho khusi mai ou, hing khe aini baigna pho school wo thanng ni skang alu yongmo bai sroh mai chá ou, khe ba bini panda pho alu paikhaoh tui ha, hing khe bo khe ang kma kma pai tui ha, abo no phnuh mi. Hing khe bo khe akraing, o bo khe borinda, hing khe chanachur, abo chanachur sio yama, hing khe bujia dei mana koi, hing khe abo khondrouh phoi, khondrouh phoi khe khaukhol bai sa suh sokto ma mai ha, hing khe bo khe chung ajani souhphai ye ekto ni tha srihmo se asuh ste ste ekdom yaksoi kong bai baha khe ba dai dei snam pai mai ya khe ba bung chung souhphai ye se bausa mai si ou, hing khe bo khe tha wo khuisoi ni hing ye laiphang snam tong mi. Hing khe laiphang pho boroi ma se tha ni loge no laiphang pho matang taingkhaoh tui mi no ha. Hing khe bo khe taoh wo khe moing ha. Hing khe ang khe taklai ni no, tei no poila tha songmo chánai, hing khe chung bazar wo pha suh kláithai ya khe ba, chung pai pho chámai ya kho taklai ni khe, hing khe nai di tha chini tha ste ste se, abo rao no jrom song ye cháuma tong ha. Ang khe ta, aini life wo uainoi se ang tha chá khou, hing khe bo khe ang chanchumo akraing suri bai, tautui, ang tautui paila hingmo bai akraing suri song mi, hing khe borao no ha tini vlogs khe, hing khe nang aini channel pai ya ha ni nai tong bo bari khakchang ha, thank you.